gukama, bavuga guhumuza. Ntibavuga kurorera gukama, bavuga guteka. Ntibavuga gusuka, bavuga kugisha. Ntibavuga gukama n'ingoga, ntibavuga gukomeretsanya kwazo, bavuga gusarika. Ntibavuga kubuza inyana konka, bavuga kuyinamura. Ntibavuga guca umurizo, bavuga gukemura umurizo. Ntibavuga gukurura babyaza, bavuga kugutira. Ntibavuga gukamisha yombi, bavuga kuvuruganya. Ntibavuga kuvuga kw'inka, bavuga kwabira cyangwa kuvumera. Ntibavuga kurekura inyana ngo yonke, bavuga kwinikiza. Ntibavuga uragira inka, bavuga umushumba. Ntibavuga kwiruka zisiga umushumba, bavuga kuzana. Ntibavuga umwana w'inka, bavuga inyana. Ntibavuga kurara ukubiri n'inyana yayo, bavuga kuyomora. Ntibavuga aho zinywera zapfukuriwe, bavuga ikibumbiro. Ntibavuga guhanagura inka, bavuga kuyihomora. Ntibavuga kuzirukanaho isazi n'amashami y'ibiti, bavuga kuzizinza. Ntibavuga kuzivomera, bavuga kuzidahira. Ntibavuga utubere tw'inka tudakamwa, bavuga indorerezi. Ntibavuga aho umuriro wazo uba, bavuga igicaniro. Ntibavuga kuzishyira imfizi, bavuga kuzibangurira. Ntibavuga kubura amazi kwazo, bavuga kurumanga. Ntibavuga uzitegeka, bavuga umutahira. Ntibavuga amabyi yazo, bavuga amase. Ntibavuga kuvanaho amase, bavuga guhuka. Ntibavuga kuzima kw'igicaniro,